Selamat pagi, siang, sore, malam. Saya Alexandra Aldi Perdana, mahasiswa Teknik Mesin Untak Surabaya. Saya akan memberikan penjelasan tentang ETS Fisika 2 dan EAS Fisika 2. Baik, sekarang kita akan mulai dari penjelasan soal ETS Fisika 2 dengan NBI 0. Hitung rasio resistansi dari kawat aluminium, ini panjangnya 10 meter dengan diameter 2 mm dengan 20 meter dari kawat tembaga dengan diameter 2,5. Berarti panjang aluminium kita ubah ke milimeter, 10 meter jadi hasilnya 10.000 mm. Diameternya 2 mm, maka jari-jarinya adalah 1 mm. Untuk mencari R, maka diperlukan massa aluminium dikali dengan panjang aluminium. Kita akan cari A. Massa aluminium sama dengan 2,65 dikali 10 min 8 ohm milimeter. Maka kita ubah ke milimeter, hasilnya adalah 2,65 kali 10 min pangkat min 5 ohm milimeter. Maka masuk ke R, 2,65 dikali 10 min 5 dikali 10.000 per 3,414. Hasilnya adalah 0,08 ohm. Jika diubah menjadi 84 ohm meter. Ini panjang tembaga. Panjang tembaganya benar. Panjang tembaga 20 meter diubah ke meter menjadi 20.000 mm dengan diameter 2,5 mm, maka jari-jarinya adalah 1,25 mm. Masuk. Hasil tadi ya, 3,14 dikali 1,25 cm persegi sama dengan 4,9 mm persegi. Massa tembaga 1,68 dikali 10 pangkat min 8 ohm meter. Jika dijadikan ke ohm milimeter, 1,8 dikali 10 pangkat min 5. Kita masuk ke rumus. Massa tembaga dikali panjang tembaga per A. Maka dimasukin 1,68 dikali 10 pangkat min 5 dikali 20.000 per 4,9. Hasilnya adalah 0,068 ohm. Jika dihasilkan 68 meter ohm. Jadi perbandingannya aluminium dan tembaga adalah 21:17. Ini 84 dari hasil perhitungan aluminium banding 68 ini hasil dari tembaga. Sekarang kita lanjut ke penjelasan soal evaluasi akhir fisika 2. Sebuah proton 8 MeV energi kinetiknya memasuki bidang 20 kali 10 pangkat min 2
yang seragam dengan dalam bidang yang tegak lurus dengan bidang tersebut. Yang diketahui adalah massa protonnya adalah 1,67 kali 10 pangkat min 27 kilo. Sedangkan muatan protonnya 1,6 kali 10 pangkat min 19. Energi kinetiknya 8 MV. B-nya medan magnet 20 kali 10 pangkat min 2. Yang kita mencari R yaitu jari lintasan. Rumusnya adalah M kali V per Q kali B. Masuk bawah. M kuadrat 2 kali energi kinetik per M per Q kali B. Disederhanakan lagi jadi akar 2 kali energi kinetik kali M per Q kali B. Mau disederhanakan lagi, masuk 2 dikali energi kinetik dari 8 dikali massa proton. Massa proton adalah 1,67 kali 10 pangkat min 27 per Q ini dari muatan proton 1,6 kali 10 pangkat min 19 dikali M ini tadi medan magnetnya 20 kali 10 pangkat min 2. Hasilnya jumlahkan 2 dikali 1336 dikali 10 pangkat min 26 per 3,2 kali 10 pangkat min 20. Hasilnya adalah 79056,9415 meter. Sekian dari penjelasan saya. Apabila ada kesalahan, mohon maaf. Sekian, terima kasih.